Drodzy Państwo, powiem Wam pewną historię. Dawno temu, 2000 lat temu, w Izraelu przyszedł do Jezusa pewien porządny człowiek. To był bardzo porządny Żyd. To był religijny Żyd. To był Żyd, który miał dobrze poukładane sprawy społeczne i polityczne. Był dobrze zorientowany religijnie. Był w całym zarządzie ówczesnych kapłanów. Ale on coś czuł wewnątrz siebie, czuł jakąś pustkę. On przyszedł do Jezusa i powiedział do Niego tak: wiemy, że przyszedłeś od Boga. Nikt by nie mógł takich cudów czynić, gdyby od Boga nie był. Ale Jezus nie pogrzebał go po plecach. Jezus nie powiedział: spoko, Nikodemie, jest okej. Jezus powiedział do niego: Nikodemie, musisz narodzić się na nowo. On nie powiedział: jesteś porządnym, dobrym synem. Fajnie, że nie cudzołożysz. Fajnie, że nie kradniesz. On powiedział: musisz narodzić się na nowo. Przyjacielu, żeby wejść do nieba, musisz narodzić się na nowo. Nie wystarczyło to, że ktoś ci pokropił głowę jakąś wodą. Nie wystarczyło to, że jesteś w jakimś systemie religijnym. Żeby wejść do nieba, nie wystarczy być dobrym człowiekiem. Piekło jest pełne porządnych ludzi. Prawda jest taka, że Jezus jest żywy i nie musisz go poddać jako życie. Niebo nie jest dla dobrych. Niebo jest dla żywych. Żeby stać się żywym duchowo, musisz oddać życie Jezusowi. Musisz uwierzyć, że On umarł za twoje grzechy. Musisz uwierzyć, że On wstał z martwych i oddać mu ster twojego życia. Musisz przestać kozaczyć. Rozumiesz? Słowo Boże mówi, że nie ma ani jednego sprawiedliwego, że wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. A są usprawiedliwieni za darmo, z łaski. Przyjaciele, łaska to jest niezasłużona przychylność Boga wobec człowieka. Łaska to jest Boża zdolność w człowieku. Jeżeli chcesz łaskę, to weźmiesz potężną moc. A jeżeli sam dalej będziesz pozaczył, to nic ci z tego nie wyjdzie. Możesz być silny moralnie, możesz być silny fizycznie, możesz umieć zarabiać cash, ale kiedy stajesz przed tronem Boga, to nie będzie pytań, czy byłeś dobrym człowiekiem. Będzie jedno konkretne pytanie: czy żyjąc tu na ziemi oddałeś życie Jezusowi? Bo Boża sprawiedliwość polega na tym, że On niewinnego Jezusa ukarał za winę wszystkich ludzi. Taka jest prawda Ewangelii, że Jezus stał się zastępczą ofiarą. Jezus zamiast ciebie, taka wymiana na krzyżu. Wszelkie zło należne człowiekowi z uwagi na jego grzeszność wpadło na Jezusa, aby wszelkie dobro należne Jezusowi z uwagi na jego sprawiedliwość przypadło człowiekowi. Na krzyżu nastąpiła wymiana. To jest Boża sprawiedliwość. I nie myśl sobie, że ty nie potrzebujesz tego. Nie jesteś ani zbyt grzeszny, ani zbyt porządny. Potrzebujesz Jezusa. Jako tutaj, czy jako człowiek będący tu na ziemi, jako tu byłeś ziemi, potrzebujesz Jezusa. Potrzebujesz Jezusa. Bez Jezusa jesteś skończony. Bez Jezusa nie dasz rady. Nieważne, czy używasz 6, 7 czy 8% mózgu, to i tak za mało. Musisz zostać odrodzony w duchu. Przyjdź do Jezusa. Pozwól, żeby Duch żywego Boga zmienił twoje życie. Przyjdź do Jezusa i weź swój cud. Taka jest prawda. Weź swój cud. Jeszcze dziś. Zaraz do ciebie podejdę. Jeszcze dziś weź swój cud. Podejdź do któregoś z naszych ludzi. Porozmawiaj i przyjmij Jezusa jako Zbawiciela.